À Clinchamp, le pissenlit est rare, triste, maigre, et semble n'être dans cette île déserte que pour refléter le plomb du ciel et faire d'inutiles signes aux oiseaux morts qui y logent. Cette fleur rustique apparaît même comme un intrus dans ce décor de fermeture de tous les chemins, au terminus de l'univers. Cependant, j'aime sa présence dérisoire, au cœur de cette immensité sans nom, sans espoir, sans avenir, peuplée de gens simples et sans histoire, qui n'ont nullement conscience de leur mortel paradis. Un monde parfaitement dénué d'attraits enchanteurs, immensément loin de notre siècle, de sons amplifiés et de couleurs artificielles, certes, mais plein de poésie sombre. Un mets amer et mélancolique pour les esthètes aux ailes noires de mon espèce, ou pour les rats des champs de haut vol qui me ressemblent. Bref, dans ce jardin de lourdeur, telle une nécropole verdoyante, je respire l'air pur d'un authentique bonheur, fait d'âpreté et de dépouillement. Les menus et humbles visages jaunes qui parsèment cette campagne sans relief sont des images inattendues, des petites flammes sorties d'une terre d'inertie où jamais rien d'autre de notable ne se passe. Ces modestes apparitions issues du sol, quasi invisibles, incarnent la misère apparente de ces minuscules vies végétales généralement ignorées du bipède civilisé. Leur insignifiance fait leur prix à mes yeux. Je les regarde comme des miracles nés du néant. Sous le poids de ces lieux que maudit le citadin, méprise le sophistiqué, raille le parisien, elles resplendissent à travers mon regard sélectif avec d'autant plus de finesse et de gloire, ainsi que des étoiles mornes dans une nuit de brume. Pour toutes ces raisons, à la fraîche saison de mars, entre rêve et folie, je pars à la rencontre de ces précieuses perles d'or perdues dans les limbes de Clinchamp pour m'enivrer de leur pâle beauté. Alors je vous rappelle que demain soir, jeudi à 18h, je fais un live qui sera consacré à mes 100 textes sur la Lune.